Que no te pase esto cuando estés realizando tus perforaciones. Esto pasa muy seguido, ya sea en concreto, con metal o incluso con madera. Esto se debe a que no han asegurado correctamente la broca. Generalmente en la mayoría de los taladros inalámbricos se asegura de la siguiente forma: aseguramos firmemente hasta donde el equipo no los permita y posteriormente realizamos un medio giro al lado contrario hasta escuchar el seguro activo. De esta forma nos aseguramos que el broquero está firmemente asegurado. Prueben esta técnica con sus taladros y pueden escribirnos en los comentarios qué tal les resultó.